Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'adallahul munafiqina wal munafiqat wal kuffar nar jahannam khalidina fiha hiya hasbahumul wa la'nahumullahu wa lahum azabun muqim. Kaum ibu yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada sore ini atau siang menjelang sore ini kita dapat berkumpul di Masjid Baitur Rahman. Mudah-mudahan dapat bermanfaat untuk memperbaiki tingkah laku kita semuanya. Salawat dan salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ibu-ibu yang saya muliakan, kaji awak sore ko judulnya adalah neraka dan calon penghuninya. Apa kaji sore ko? Neraka dan calon penghuninya. Para ustadz, para buya, dua sasaran ngajinya itu basyiron wa nazira, kabar gembira dan kabar bertakut. Namun sore ini kita kabar bertakut dulu. Sebab orang lebih senang yang gembira-gembira, banyak golak. Buya pun dice buya nampak golak. Kalau ndak golak buya ndak lama. Iya kan? Nah, itulah. Gila golak aja. Golak orang golak awak. Nane golak orang awak. Sebenarnya kalau kita pelajari bahwasanya yang terbaik itu tentu yang bisa membuat kita menangis. Ya. Ini kalau tahu juga sadar awak apa kesalahan awak. Ayat yang selalu kita baca di dalam salat. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Berbondong-bondong orang-orang kafir itu masuk ke dalam neraka jahanam. Dibukakanlah pintu neraka jahanam itu oleh malaikat. Siapa nama malaikat menjaga roh? Malaikat Malik. Buka pintu deh. Malik pun berkata kepada orang yang masuk neraka, alam ya'tikum rusulun minkum yatsluna 'alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza. Tak lope berita ke kalian dulu bahwa akan terjadi di cerita orang. Itu bahwa qalu bala lanya walakin haqqat kalimatul azabi 'alal kafirin. Tapi dasar kami kau orang tahu kau. Lekoden sok menyasar. Jadi bagaimana buruknya neraka itu semuanya hal yang gaib.
Kita akan membaca yang mudah saja. Ada 8 neraka yang akan dimasuki sesuai dengan perangainya. 8. Mudah-mudahan dia masuk awak sawan juga dalam ruh. Pi condo-condo le gitu. Condo-condo le. Condo-condo dari jauh-jauh kan. Yang pertama nama nerakanya adalah Jahannam. Apa pertama? Jahannam. Ikut tingkat pertama. Siapa yang masuk ke dalam neraka Jahannam dulu ya? Itu ayat yang kita baca tadi. Wa'adallahul munafiqina wal munafiqat wal kuffar nar jahannam. Allah berjanji, Allah mengancam orang munafik, laki-laki dan perempuan. Jadi orang nangka masuk neraka jahannam tu orang kafir, orang munafik. Kalau orang munafik kau dalam rombongan awak diam. Kalau yang orang kafir tentu itu musuh awak. Tapi kalau orang munafik itu adanya dalam rombongan kita. Popek dilu uncang di dalam. Lain di mulut, lain di hati. Bentuk-bentuk kawan sana lawan. Dapat awak muji awak kojo, lakang awak buang awak kojo. Aduh si kucing itu. Lei. Cendon dah. Kok bahayu menapik kok. Tiba orang sekolah kami sekolah iko kami nya kami sekolah kan tandanya. Tiba orang sekolah tandanya kami sekolah iko kami nya. Atu nan payah kan itu. Maka orang munafik itu kata orang kampung orang yang bermuka dua. Tiba siko-siko ceneko pula bapo. Menangin aja. Ya. Di dalam Al-Qur'an Allah menggambarkan ampe sifat orang munafik kok. Nan pertama adalah wa iza qamu ila shalah qamu kusala. Orang munafik ko malih beribadat. Penyokan solat kok, kalaupun solat bergulut-gulut. Kalaupun dia solat di akhir-akhir waktu, itulah dia. Itu yang munafik. Soalnya ada. Iya, Pak. Ya, Pak. Bawa madu apa main bola sudah pula. Sudah lah. Itu solat munafik. Iya. Jadi orang munafik itu kamu kusala toga arumale. Tiba bulat seluruh tiba semua yang terawih. Orang lah nak rukuk orang leh nyubuh toga apa. Tu aduh ibu-ibu ni celai turu. Tapi di Inggris tu ni celai turu. Dia awak nak. Orang nak rukuk lah. Ni sudah kau. Ditidur je lu. Biasa orang celai turu berusi. Jadi belakang kan ada orang nonton kan. Siku kan nampak juga. Lakang-lakang. Kau asap lakang-lakang. Satu kau lakang rukuk orang leh. Apalagi kalau panjang lah ayat imam lu. Nak hapu pengurus kau imam. Tak pendek-pendek ayat itu. Lope ayat surah An-Naba. Rakaat pertama surah An-Naba. Rakaat kedua Abasa wa Tawalla. Sudah tu pulang boleh. Tinggal bertiga je. Ada dulu di pasar tu orang nyetok saya. Muta kami bilang tadi ya. Muta apa cara? Imam nak sekatik panjang dulu ya. Dek, tolong kami ikut dulu ya. Coba mak tengok orang
di Masjidil Haram itu cenapa semayang seketik panjang aja tu kan. Enggak lah. Jadi kalau begitu iman awak kan tak ada sebanding juga mengutip jodoh. Awak menyelegu awaknya kul aja. Ya. Kau biar topik ni tujuannya ayat-ayat pendek-pendek aja. Dan buat ayat kau alhaqum takasur wal asri wailul likulli. Kau nyelegu kau punya. Capek sudah. Ya kan? Tapi kalau dibuat ayat yang panjang-panjang, dah sesuai ke awak kan. Tu ada di Pekanbaru, nama masjidnya itu Masjid Abu Darda. Coba lagi sesekali. Jam 2 malam sudah. Kalau mental menapis tak tolak dah. Awak nak capek-capek aja. Nah tu tu. Jadi kono awak dek kau sesodok. Masuk saya. Jadi orang munafik itu salatnya malas. Pamale. Dalalan si utang dalalah tu kebiaya warna orang. Satu tu orang munafik itu. Yang kedua, suka menipu. Pura-pura sebelah kawak kasih A kasih B, menipu. Itu ayat yang selalu kita baca. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi bil yaumil akhir. Kebanyakan manusia itu mengatakan beriman kepada Allah dan hari akhirat. Sebenarnya mereka bukanlah beriman, tetapi pura-pura beriman. Itu yang memukul dua cakor. Yang ketiga, orang munafik itu suka berdusta. Itu yang disobui dengan awak tu. Ayatul munafik salas. Apabila tanda orang munafik ada 3. Apabila bercakap dusta. Apabila berjanji mungkir. Apabila dipercayai khianat. Itu tanda orang munafik. Dusta. Kemudian suka berbuat zalim, berbuat aniaya. Jadi mudah-mudahan jangan awak nak kono kok tidak lotiu itu apa ibadatnya. Ada mental munafik dalam diri awak. Kalau banyak awak nahu ni tidak turun hancur ada tu. Nyanyi sebelah ke awaknya. Belakang awak buang awak kojo. Betul. Sifat orang tu. Buang dah cakap muji-muji awak cakap. Belakang awak sana dibuang awak dah. Aku tidak berbahaya. Orang nan cendek tu akan masuk ke dalam neraka jahanam. Itu yang pertama. Yang kedua, neraka lazza. Apa yang kedua? Neraka lazza. Fa anzartukum naran talazza. Jadi talazza itu artinya menyala-nyala. Membakar sudah biang-biang ulang balik. Elok balik angin balik ulang lo bakar balik. Pokoknya orang macam itu dulu ya, orang yang mendustakan kebenaran, menolak kebenaran, itu orang yang sombong. Itu orang yang sombong, menolak kebenaran. Batarul haq, menolak kesombongan, menolak kebenaran dan merendahkan orang lain, sombong. Di orang yang masuk neraka lazza adalah orang-orang yang sombong dan mengikuti jejak syaitan. Itu orang masuk neraka lazza, orang yang sombong. Ada orang sombong dek kayo, ada orang sombong dek berpangkat, ada orang sombong dek ancak. Nali gunung sombong-sombong orang.
Kau ancak-ancak sodok tangga. Kau lah apa joleh. Happy kau dekat ancak apa tangga. Kini ancak joleh. Jadi itu jawab tu, dah selama lama orang ancak tu. Ada orang bagi dia kesombong melamar ke anak tu. Punya bercamil kalian dulunya ya. Siang je malam, langit je bumi bezo, janganlah sesombong tu kan. Dah. Ni kalau berlobby tu sombong ada. Ancak awak bisa je mendatangkan sombong. Alim awak, berilmu awak bisa je sombong dah. Awak je mana lain kan mana jujur. Boleh tu dulu mah. Jangan awak ngaku awak je mana lain mana ya. Nah awak je mana dah. Ialah bukan dibuat je sombong. Jesus. Jadi ada orang sombong karena alim. Ada orang sombong karena punya jabatan. Dia nak lama pak jabatan dulu. Dulu yang mengelu-elukan Pak Jokowi. Kalau lah bila jabatan tiba lah Pak Prabowo. Macam tu tidur tu. Orang yang mengelu-elukan dulu. Kadang-kadang tu berbalik arah aja bagilah. Orang takut kok. Macam tu tidur tu mah. Ini ada perlu nak sombong ke dunia kau. Berbahaya. Orang menolak kebenaran itu masuk ke dalam neraka lazat. Itu nomor 3 kono macam Allah. Yang nomor 3 lagi. Neraka hutamah. Apa ketiga? Neraka hutamah. Siapa orang nanti masuk ke kindu ya? Wailul likulli humazatil lumazah allazi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yumbazanna fil hutamah wa ma adraka mal hutamah narullahil muqadah allati tattali'u 'alal afidah innaha 'alaihim muqsadah fi amadim mumaddadah. Wailun likulli humazatil lumazah. Celaka bagi orang yang pengumpat lagi pencela. Gilo deh, mencela orang aja kojo. Adu domba orang kojo. Ndak lenelok deh orang dek cejur. Tu namanya tu orang nak masuk ke dalam neraka utama. Baik kau balik petang di. Nak sampai kau untung kau tidak pai. Nak lama sambal dah kau. Jalan ke sampi ke kin. Makan tu sampi juga. Bini gopo. Sodo bacor Pulau tu nak tuan. Nak le banyak kau makan kau bode sambal. Cukup bacor Itu yang tu masuk ke dalam neraka utama. Untung kau tidak payah. Dan sampai putih terlempar kali hanya. Jalan sampingnya korunya. Sambal nasi beratulnya koru. Salai jule. Buat je baca orang cik. Ikuti orang nanti masuk dalam neraka utama. Suka mencela orang aja kau. Tak lena nelok dari orang cik. Mencitong buah orang, mengadu domba orang. Bos suruh je sana patang kau, mencitong kau patang. Apanya? Ini je kau citong dah bangi dia dan suap. Alale. Iya nyabut kau patang. Tak boleh awak citong dulu mah. Babantah kan dia tu. Nyaponya, yang le perisa kau menjago sok dunia. Sok wadan lo sok dan dia pong dia sok.
Keniko wadan belum ni salang esok. Nak kan ada orang yang nyabi kau orang, nak kan sobo kau orang. Alah leh. Isu orang cakon nak abang nak jawab leh. Sesama pergi masaji wiri lah jauh-jauh jalan ala kau dekat-dekat dulu. Jadi itu dia dari dunia kau. Jangan suka awak madu domba awak masuk noko deh. Nyiyo citonya biya. Ko iyo bona. Iyo cito riba. Ndak iyo cito namimah. Urang madu domba urang mencela urang. Iko tompeknya neraka hutamah. Po urang yang mencela urang nan kikiro dulu metong-metong roto jo kojonyo mancai roto ajo kojonyo kiki minta ampun ndak pernah bersedekah sekali juga dia mengira harta itu akan dapat mengekalkannya. Tidak ya itu roto waru ndak akan mengekalkan awak jujur konang kaji awak cuma potong zokidu cendo awak mambai makanan ayam. Kalau awak menangkok ayam, jangan dikaja ya bro. Lagi, betul ya? Bayi nasi, bayi jagung, bayi bogi, bayi nasi soju. Datang ayam bro. Jadi zokidu, ya. Apa kali yang dirantau kau? Bawa masaji tu. Bawa pisang. Bawa apa lah? Bawa goreng pisang, bawa goreng tahu, bawa nasi uduk. Apa jualah? Usaha awak banyak memberi, itu kunci. Banyak-banyak memberi. Jangan kikir. Kiki minta ampun. Berseraka tolok sebu piatau ni. Itu pun hilang lon 02. Alah sudah menyosah. Itu termasuk kata empat. Tinggal nak laku betul. Banyak rumah di bandara-bandara masaji itu banyak piti tidak laku. Sudah lawak nak nani orang itu lu tu nak kena bank ke. Itu namanya orang yang kikir, orang yang hanya menghitung-hitung harta, mengumpul-ngumpul harta, tidak cukup-cukup dah. Ketompe esok neraka utama. Boleh awak menceharot turunnya ya, boleh awak menceharot turunnya, tapi jangan sampai keterlaluan. Bapak pun sudah aja karo? 3. Ini bapak banyak aja kah? 8. Lah do anak bertanya karo. Sampai nomor 3 tu. Boleh bertanya ya? Le terbuka ada kata inspirasi wak kalau dia bertanya. Ya. Ada? Dah. Lanjut. Yang keempat. Nama neraka yang keempat neraka Sa'ir. Itu ibu sojen jelang ke nama anak Sa'ir kan? Sa'ir nama neraka. Apa? Sa'iruddin. Sa'ir jo. Sa'iruddin. Nyepane Sa'ir itu bersangatan. Agama yang bersangatan jatuh oleh ya. Seakanlah nanti nyari nama cucu, nama anak. Tolong nanti kalau nak dapet ibu telepon terus. Nawo anak nawo ya. Anak je boleh je dan. Anak je. Iya anak je nawo ya. Yalah, siapa pun nama anak tu ya.
Cucu lah ya, ada anak lah, cucu. Ya. Kasih nama nanti anak tuh ya. Jadi nama itu adalah doa. Jangan sampai nama kawan saya dulu lahir anaknya di bulan Ramadan, mau Idul Fitri. Tado mau ada orang takbir. Walau karihal kafirun, walau karihal munafikun. Anak adu kambal ibu nama anak ada kafirun je munafikun je. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dia telepon saya bu. Tuh kau nama anak lihat apa yang artinya? Kafirun itu kafir, munafikun itu munafik. Itu bahasa iya itu tukar lagi. Ya. Jadi dia polos pula dia orangnya, polos. Dia mengajar di Tanjung Balai Karimun. Di banyak awak kok ndak mengerti bu nama anak itu. Daripada membuat nama anak yang dah selesai, ama kok tanyalah nasi pada saya, telepon aja saya nanti, saya kasih nomor kasih nama yang terbaik. Jadi syair apa itu? Pekerjaan orang yang masuk neraka syair itu adalah orang yang menentang dakwah Islam. Ngapo lo pewirid tu? Elok pengawak boleh pada orang pewirid tu leh. Orang yang menentang Allah dan Rasul. Jangan ditentang Allah dan Rasul itu. Itu tiro. Samu menentang arus nomor ya. Jangan menentang ya. Orang yang menentang dakwah. Kau dakwah kau tetap jalan. Kalau dakwah ikut. Namun dalam berdakwah itu, itulah pelajaran bagi kami para dai. Inilah gara-gara kisah ST batang STTS gara-gara ST atau TS, katanya akan ada sertifikasi dai. Jadi yang boleh ceramah tu dai yang punya sertifikat. Ini naklah perlu itu, nya tentu deh yang dulunya bahasa ekor nak boleh, tapi terlanjur salah. Maka dan berhati-hati dan bercakap kau, jangan sampai tersinggung. Ya, berhati-hati, jangan kasar-kasar. Amu orang iya tiang tidak amu salah. Perawat dari pasal-pasal orang. Jadi dakwah kok banyak orang menentangnya. Banyak orang menentang dakwah itu. Nabi dulu berapa lama dia dakwahnya sembunyi-sembunyi, Bu? Nggak bisa. Ya. Dakwahnya dulu sembunyi-sembunyi. Akhirnya dakwah terang-terangan. Itu dalam berdakwah kok aduh orang macam deh keniyo kau duduk lah deh kok cenderung taat pano. Jadi apa halangan-halangan awak nama halang awak dak untuk pergi berdakwah nama kaji tu malas cemee orang boleh alasan cik lepone yolah segala macam. Jadi dakwah kok harus kita dukung bersama. Ini untuk belok-elok awak pun untuk meluin awak. Manu kau jawab dan salah dibolok. Di neraka yang keempat, neraka sa'ir, orang yang suka mengingkari ayat-ayat Allah, engkar terhadap kebesaran Allah dan menolak dakwah para nabi dan rasul, itulah dia neraka sa'ir. Itu nangkampe. Yang kelima, neraka sakor. Apa yang kelima? Neraka sakor.
Ko ayat ko selalu do baca. Ma salakakum fi saqar? Kenapa kamu masuk ke dalam neraka Saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Kami dulu di dunia tidak sholat. Nah, kalau ikut nak apa juga, nak ragu-ragu di ibu kurang masalah sholat kan. Di anak-anak awak itulah. Maka sholat kau jangan sampai kita remeh-remehkan. Kami dulu nak sholat dah. Jadi kalau kaji bersampai kau, sholat awal pertama harus khusyuk, yang kedua tepat waktu, nan ketiga berjamaah, ya, nan kompe berjamaahnya di masjid, nan kalimo iringi dengan sholat sunat. Iringi dengan sholat sunat. Jadi padu maju sholat wajib do. Apa saja sholat sunatnya kita ikuti, terutama sunat qabliyah dan ba'diyahnya. Ya, masuk awak ke masjid tahiyatul masjid. Kemarin ada yang nanya dengan saya, Buya, awak lah masuk ke masjid Buya, orang nak qamat, orang le subuh dulu Buya, tahiyatul masjid nang kojong dulu Buya, atau qabliyah subuh? Maka saya jawab, laksanakanlah qabliyah subuh, tahiyatul masjidnya sudah terbawa sekali. Jadi niatnya sengaja aku salat sunat tahiyat sunat qabliyah subuh atau fajar raka'ataini, 2 rakaat karena Allah. Yang tahiyatul masjid itu kojong lah, kecuali kalau waktunya panjang lama. Ya. Mulu-mulu amat tibu siko oleh apa boleh. Bila lu salat sunat tahiyatul masjid. Kalau abang beko kojong lah sunat fajar atau qabliyah. Di rumahnya kau berusia kan di rumah kami ibu ya. Boleh buat di rumah. Buat ibu di rumah tak apa-apa. 2 rakaat di rumah. Setelah itu baru ibu kerjakan salat subuhnya. Apa ya salat sunat qabliyah subuh dulu ya? Ayatnya adalah rakaat yang pertama alam nasra. Dapat ya? Lain. Yang kedua alam tarokai. Al-fil. Aduh, wirikum ibu. Sekali ikut tidak nongol ya persoalan nasrah dalam terakai besok kuliah il kafirun kul huwallahu ahad. Ini rahasianya. Kalau ibu baca pasangannya alam nasrah dengan alam tarakai, penuh khusyuk dan keyakinan, insya Allah di hari itu ibu tidak akan sakit, dijaga oleh Allah. Tidak sakit waduh ibu. Alam nasrah dengan alam tarakai. Kalau kan tak tabu itu dulu ya kuliah, jadi buatnya tak apa juga, ibu baca kuliah, bebas sebenarnya. Tapi kalau bisa ibu baca alam nasr dan alam taroke, ini ilmu kau berkembang tuh. Nah dulu kuliah al-kafirun juga baca dulunya. Nah tapi itu ilmu tahu kan alam nasr sampai selesai. Sudah itu rakaat kedua alam tarokai. Nyala manjalang qamat, manjalang iqamat. Baca zikir untuk menambah zikir. Itu sunat-sunat saudara. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahal azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahal azim, astaghfirullah.
mi'ata marrah, 1 kali. Kalau di rantau kok bisa kan nyolambe orang apanya. Di maghrib nampak ada naga apa kata. Maghrib tu jangan terlampau lama. Yang maghrib kau tu sikitnya bu. Ya, kalau bisa 9 menit saja masuk azannya. Kalau di Siko sampai 5 boleh tengok 5 boleh mini. Terlampau lama. Lama malam lagi mau soal maghrib aja jadi. Tapi subuh enggak apa-apa. Subuh enggak apa-apa. Tempat saya tinggal tuh salat maghribnya 9 menit masuk azan. Abi azannya 3 menit, tinggal 6 menit lagi selesai. Pas itu. Ya. Kau jangan sunat lo. Kadang-kadang duduk aja bagi. Dia tak tahu tu atau apa. Aku guna belajar tu. Nah, lo apa ibu baca ayat subuh tu? Asal subuh kau pilih subuh tu. Hah? Lepas buat alam nasrah aja terakhirnya. Enggak. Enggak kan? Itulah. Insyaallah subuh esok. Lupa. Subuh esok mulai leh. Petang buyanya gue petang maha. Insyaallah. Subuh usahakan mandi setiap subuh. Menjelang subuh mandi dulu. Ya, menjelang salat subuh mandi terus. Kalau ndak tolok mandi dah siram aja. Mandi je nomor. Ya. Nah. Ada pertanyaan silakan. Kalau aku tanya salah.